Cyn dechrau y fideo yma, gwneud yn siŵr bod y safle o gwmpas chi yn glir i gwneud y ymarferion yma. Hefyd, gwneud yn siŵr i darllen y gwybodaeth diogelwch ar wefan Actif Gogledd Cymru. Ymarferion ddesg i Canolradd. 12 o ymarferion gallu gwneud wrth y ddesg i lleddu tensiwn a gwella osgo. Dwi ar gadair sydd ddim mynd i symud, wrach bod ti ar gadair fel un, hefo olwynion yn y swyddfa, neu siŵr bod traed i lawr a dwi ddim mynd i symud. Rhaid, dyn ni'n mynd i dechrau. So, y gychwyn, dwi eisiau chi dod ymlaen am y gadair, neu siŵr bod chi'n eistedd i fyny'n tal, bod bysau traed yn gwynebu tu blaen. Da ni'n mynd i bwysio gwallt gyntaf, hefo dwylo, yn dweud dau fy gilydd, dyn ni'n rolio sgwyddo nôl, a dod nhw lawr. Agor o chest allan, eisiau bod chi'n cymryd gwynt, ar y 10, fel dweud, neu beth ti'n gallu, mae pawb yn wahanol. Da ni'n tynnu zip i fyny, efo 2 llaw wan, panelin uchel, cofio nadlu. Wrach bod gen ti eisiau mwy o le i bwysio panelin allan, cofio cymryd gwynt, fel chi'n tynnu nôl. Da ni'n dweud 1 llaw tu ôl i'r pen. Yn teimlo fo'n ymestyn fan hyn. Cofio cymryd gwynt. Bydd pawb yn wahanol, so mae pawb yn gallu gael llaw. Dim bwys lle mae'r llaw tu ôl i chi, ond chi'n teimlo fo'n ymestyn yn fan hyn. Ar y 10 i lawr. Dwylo allan, dim di agor dwylo, panelin yn ôl at y gadair, cofio cymryd gwynt. Mae hein yn dda i agor y sgwyddo allan. Agor allan, panelin yn ôl, cofio gwenu. A paid â dal dy wynt. Mae hyn yn bwysig iawn i agor y sgwyddo allan. Fel da ni'n gwneud lot o bethau, yn edrych i lawr, ar y ffôn neu ar y sgwennu, pan da ni'n sgwennu pethau. Unwaith eto, cofio nadlu, ac ymlacio lawr. Dwi'n declus i chwith at yr ysgwydd, cadw trwyn yn gwynebu tu blaen, ni'n troi'r ochr. Eisiau dod â llaw chwith tro yma dros y pen, jyst gafel ar y pen, chydig bach yn fwy, fyddwch chi teimlo'n tynnu yn fan hyn. Ymlacio'r llaw, pen i fyny, clus ochr yma, at yr ysgwydd, ar y 10, llaw 10 tro yma dros y pen, a tynnu fo ysgafn iawn, jyst i teimlo fo'n tynnu fan hyn. Da'n iawn, ymlacio llaw. Dwi'n troi pen tro yma i'r chwith, mor bell a fedri di. Ddylai fod yn brifo. Ar y 10, cofio nadlu. Mae pawb yn wahanol i be maen nhw'n gallu gwneud. So, os ti'n methu mynd mor bell, ti'n bwys, jyst mynd mor bell a fedri di. Hefyd cofio cael nadlu. Mae'n bwysig iawn. Weithiau dyn ni'n anghofio. A nôl i'r canol. Da iawn. Os eisiau eistedd nôl yn y cadair, ymlacio'r sgwyddiau chydig bach. Eisiau gwneud siŵr am bod cadair ddim yn symud. Dyn ni'n dod ymlaen yn y gadair eto. 1 goes allan. Dyn ni'n eistedd fan hyn sydd. Dyn ni'n dod ymlaen yn y cadair a ddylech chi teimlo fo jyst tu ôl i'r goes. Dylech tynnu chydig bach, ond ddim brifo. Ni wedi newid ochr. Goes arall ymlaen. Froni fyny a jyst tyd ymlaen yn dy gorff. Eisiau ti gwenu adeg yma. A ddylech chi teimlo'n tynnu jyst fan hyn. Da iawn, ar y 10 yn ôl. Dyn ni'n mynd yn ôl yn y cadair eto. Bysau traed, yn ôl ac ymlaen. Maen nhw'n llonydd rhan fwy o'r dydd, a mae'n bwysig i symud nhw, ac o'ch chi'n ei hyn unrhyw adeg. Mae'n gwneud cilcho bach hefyd. Da iawn, jyst i ymestyn nhw allan. Dyn nhw'n newid ochr, a wneud y fath. So, sythu nhw allan, dod nhw ato ti, a sythu allan. A cilcho bach, neu mawr, be bynnag da chi'n gallu gwneud, jyst i ymestyn nhw allan, a di newid ochr. Gawch chi
Gallwch chi wneud unrhyw amser, ond bwysig nhw'n wneud yn aml.